Manoe Jumaat hampir sama dengan manoe wajéb. Bahkan cit sama, teuma niet beda. Pakon? Lam geulinyueng, lam gaki ceumeukam, lam tanoh nyan beurata ié. Gaki ceumeukam, oh noe, tanoh di dalam hana geuculéh. Nyan geumanoe han sah manoe Jumaat. Tui seumayang han sah tui seumayang. Paki seumayang hana Jumaat han teupeu that. Karena di dalam gaki nyan leuho atau ka ceumeukam gaki, nyan hinan na tanoh. Hai tamong ié lé, cungke. Meunyoe hana neucungke, han sah manoe Jumaat, han sah manoe junub, han sah seumayang, han sah dumpeue, paki ulôn droe. Pakon han sah? Han troh ié manoe wajéb, han troh ié seumbahyang, ka takheun manoe Jumaat hana troh ié enteuk. Tiep tui seumayang, maka koh gukée, cungke gaki, óh lheueh nyan neueu kabeh, hana culék lom. Nyoe hana lé, peue hana lé, ié hitam di dalam. Óh tacom nyan ipo idong teuh. Ya, nyan neucungke meuhan han troh ié. Maka ukée han jeuet panyang. Neukoh ukée sunat. Ka. Óh lheueh nyan tueng nyan beuroh ié nyan beurata mandum-mandum. Nyak sah seumayang Jumaat. Ya, meunyoe han, han sah. Ka, nyoe teungoh tapeugah uroe Jumaat, peureulée Jumaat, enteuk baru tacok keuwajiban, watée rot akhé enteuk keuwajiban salat, nyoe tapeugah sunat uroe-uroe Jumaat dilée. Ka lheueh manoe ka lheueh dumpeue, nyoe droeneuh neujak u seumijiet, nah, bék peubuet sapeue laén beunekat, "Ya Allah, lôn jak bak rumoh teumpat ibadat keu Droeneuh." Ya, deungon bismillah, baca doa-doa jak dumpeue, meunyoe ngon Honda, ngon Honda, bismillah. Majriha mursaha inna rabbi la ghafurur rahim, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah, tawakkaltu 'alallah. Na bahaya barang, baca, "Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi syai'un fis sama wala fil, wa huwas samiul basir." Baca, bismillah. Geucatet lé Allah Taala, nyan tajak Jumaat, pahala Jumaat geucatet, geupeuhindari daripada mara bahaya dan sebagainya. Nyan neupatéh lôn neujak. Sira neujak, beuna subhanallah, beuna laén-laén, nyan ban ureuëng jak Jumaat nyang geupeuamphon dosa. Karena al-Jumaat ilal Jumaat mukaffaratun lima bainahuma. Jumaat ngon Jumaat peuneubuih dosa di antara keduanya. As-salawatul khamsi juga, seumayang lima, mukaffaratun lima bainahunna. Antara seumayang-seumayang peuamphon dosa. Jumaat tajak peuamphon dosa, seumayang suboh, duhô, asa, maghrib, isya peuamphon dosa. Alia Ramadan, Ramadan mukaffaratun lima, geupeuamphon dosa. Nyan hadis kuat. Hadis dari Abu Hurairah, rawahu Bukhari Muslim lah. Nyan neuamalkan nyan. Oh, watée geutanyoe poh 10 ka troh tajak toe u meuseujid, bék lé bak keudè kupi, bék peurasa kupi lé, bék dumpeue lé. Nyan neutamong laju. Ha, keudeh lam meuseujid. Cuman yoh gohlom neutamong lam meuseujid, lôn peugah keuleubihan uroe Jumaat. Apabila dijak bak Jumaat, fi sa'atil aula, ula, bak jeuem nyang peurtama, maraha nyan soe nyang jak, nyan hadis Muslim. Bak jeuem peurtama nyan bagaikan dihadiah saboh ibil unta. Deungoe beugöt. Soe nyang jak bak jeuem keudua bagaikan kurban pih na kheun inan. Kurban. Ha, hadiah kurban saboh unta. Jeuem keudua saboh leumo. Jeuem keulhèe saboh kaméng. Jeuem keupeuet saboh ayam. Nyan kon kurban lé nyan, hadiah. Bèk enteuk saboh-saboh manok kurban nyoe. Ya, nyan kurban unta. Leumo, kaméng, nyan kurban, bagaikan takurban. Mandum na takurban keu lheueh that pahala. Jeuem nyang keupeuet ka tahadiah saboh manok. Jeuem keulimong tahadiah saboh cicém ilèe, saboh burông. Jeuem keunam, ha, barô saboh boh puyôh keudéh. Ha, jeuem keutujoh, hana lé, boh puyôh hana lé, ka abéh brôk. Ya, nyoe nyang le jak nyan keuh, Jak poh 10, meutheun inoe, meutheun idéh, meutheun idéh. Ka ék khatib, gohlom. Soe khatib? Oh, nyang biasa peudeungoe roh. Kai, nah. Hana troh jak nyan, hana troh. Oh, teuneulheueh, ka abéh teulat. Nah. Watée geujak ka teulat, malaikat bunoe bak binéh seumeujid mandum. Bak binéh meuseujid malaikat. Soe nyang meurumpok, seulamat. Keu malaikat, bahagia. Ampôn dosa, macam nyang tuan. Mah nan ditaeu, sangkira ditaeu payah tabloe. Nah, keumudian ka troh keudeh ka teulat, malaikat ka meurapat bak mimbar. Geuduek, geumeutasbeh dan nyang geudeungoe khutubah. Nyang geuyue khatib beuleuheun watée geubaca khutubah. Na malaikat soe deungoe. Bék neupruek meukadeue ni nan. Ah, pruek lé jinoe, "Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih." Haqqa tuqatih, haqqa tuqatih. Keu lé malaikat. Katran ni keu lom keudeh. Karena malaikat ka geutamong bak mimbar, ka geumeutasbeh dan geudeungoe, tanyoe baru geutamong. Keu lé malaikat. Tamong laju, kalam ka geuangkat, tuléh catatan hana lé, sapu hana lé, ka keuh jak Jumat tok. Jumat tok neuteupeue. Nyang jak seumayang tok. Maka nyoe keuh idéh bunoe watée tajak, nah, bék duduek. Beudôh, jak laju, jak laju, jak laju. Ya, kan? Beunayum nyang geukheun dalam hadis nyan, hadiah keureubeuen saboh unta, keureubeuen beunayum. Hana lé yum kheun Allah, hana lé yum kheun Allah dan hana lé yum kheun Rasulullah. Ha, teuh hana yum, hana tapeubuet. Nyoe sangkira jibeudôh ureuëng, oh, meuyum that. Kiban jibeudôh ureuëng. Jibeudôh DPR. Jibeudôh bupati gubernur. Nyoe unta lôn 10 boh. Soe nyang awai teuk, nyan lôn bagi saboh-saboh. Tapi catet, soe nyang peurtama troh, soe nyang keudua troh, soe nyang keulhée, soe nyang keu-10, ngon 10 boh. Nyoe leumo, ikheun lé DPR. Limong boh, atau 10. Soe nyang jeuet phon catet ju. Ha, nyang leumo, leumo sampai 10 droe. Nyoe kaméng, nyoe 30 boh. Soe. Nyan, nyoe polom, óh lheueh kaméng, manok. Óh lheueh nyan polom, puyôh. Óh lheueh nyan polom, boh nok-nok. Óh lheueh nyan pu, boh puyôh khém. Nyan batée meunyoe ka jipeuduek jan, yakin lôn, meudot-dot bak unta. Tapi han jeuet leubeh, sa sampai 10 kali kontrol. Han peudeh. Na péng teungoh ci peuduek unta nyan. Óh lheueh nyan leumo. Óh lheueh nyan kaméng, sampai bak manok iteumé raba. Dan hai peuteulat. Pakon? Nyan keuh ureuëng lôn peugah cinta keu dunia, cinta keu harta, bée abéh. Nyoe peugah. Han patéh, nyang lôn meuta DPR yue untiek leumo singoh. Nyang neu murôn-rôn ureuëng. Nyang tuha, kahu aku, kahu aku beuawai. Hai gob kai jak, kahu aku beungoh lom. Am nyoe hai kujak ka kapék ku. Nyang di mayur nyan. Sabab pakon? Cinta dunia, galak keu dunia, akhirat Allah yue. Na tadeungoe? Hana. Cok keusimpulan, leubeh galak keu donya manusia nyang bi nyoe daripada keu Allah keu uroe akhirat nyang peugah pasti uroe akhirat pahala nyoe, pasti pahala leumo, hana galak. Nyoe meunoe keuimanan tanyoe. Nyoe peue kon? Neuci bantah sigoe, nyoe peue kon? Hana jeuet bantah. Meunyoe yue Allah, nyoe nyoe kon. Hana deuh. Hai, hana deuh kana treb uroe akhirat. Meunyoe yue manusia, deuh. Nyan meunan kadar iman tanyoe. Tapi para sahabat jameun kon meunan. Nyan dadak meutatiek leumo han geutueng. Pahala. Pahala. Saboh keureubeuen unta. Yeh nyang peureulée. Sabab ureuëng nyan geupike keudeh dan ka geuwoe uroe akhirat. Tanyoe hana deungon tapike keu dunia. Nyoe ban kadar iman. Nyoe ngon kon neucéb-céb keudroe. Ka, lagée nyan troh u meuseujid, kana uroe Jumaat nyoe, uroe Jumaat leubeh le pahala, jak laju tamong. Nyang peurtama, tamong meuseujid gaki uneuen. Lheueh tatamong gaki uneuen, Óh lheueh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah," ha, bi saleuem. Óh lheueh tabi saleuem takheun, "Bismillah." Ha, kiban takheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha, óh lheueh tatamong, tabi saleuem, takheun bismillah. Ha, óh lheueh nyan takheun doa tamong, "Allahummaftah li abwaba rahmatik." Soe na kheun? Hana, nyang na sidroe-droe. Tamong gaki uneun hana jeulaih. Bismillah hana jeulaih. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah hana geukheun. Óh lheueh nyan lom, "Allahummaftah li abwaba rahmatik," neubuka keu lôn, ya Allah, pintoe rahmat droe, hana soe kheun. Tamong laju pet grup, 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 hana seuleusai. Óh lheueh nyan, nyan seubeunarnya, óh lheueh tatamong baca bismillah saleuem, óh lheueh nyan tabaca doa. Ha, doa untuk Allahummaftah li abwaba rahmatik. Cari, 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 cari saf pertama. Nyoe hana plap duek likot. Kalau peureulée keu u jalan, khatib u likot. Leupah le teungku ureuëng cukup bangai kalau nyoe. Bangai. Geuduek laju keu u jalan nan, nyan Honda nyan, nyan moto nyan cukup lagak. Iga nyan biceng brok hai geubloe. Gadoh umat nyan model baru. Nyan sang Innova nyan, Innova ya, tu ikeu Reborn, nyan Reborn. Padahai ko nyan biceng pitan. Nyan keu gadoh sabé. Nah, pakon han meuta, meuta. Troh bak saf pertama, na kosong. Bak keu khatib imam, bék. Tanyoe hana mampu. Oh, mampu, imam mampu, khatib, duek. Ureuëng laén hai tham, sikayeue tanyoe, oh, nyang mampu. Kadang khatib ka teungeut, mumang teungoh baca khutubah. Na nyang meuninggai teungoh baca khutubah. Mana lôn peugah baroe, ngon lôn jih. Teungoh geubaca khutubah, meuninggai. Na nyang teugeunah dua imum duek tahiyat, lé nyan hana geusaleuem, ka meukulek buet rubah. Maka di likot khatib dan imam nyan beuna ureuëng sidroe dua beujeuet peuganti. Nyan han jeuet duek, nyoe keucuali ka itunyok lé bileue na. Nyang laén duek beupunoh. Andai kata jiteupeue lé umat lôn geukheun lé Rasulullah pahala keulebihan saf-saf pertama, sungguh berebut orang pada saf pertama seperti berebut piala dunia. Nyan pahala ben pike kiban. Itanyong ka, itulak lom dijak keu, jak droeneuh. Neujak droeneuh. Memang Iblih nyan leupah gawat jih. Neudong keu, neujak droe meugadoh na tulông. Halah hai Iblih budok keu keudeh. Ka jijok pahala, meunyoe na Rasulullah watée nyan meureubot-reubot saf pertama jinoe hana saf likot mandum. Nyang mangat éh, nyang mangat teungeut. Nyan neucari, tamong lam meuseujid, gaki uneun, bismillah, baca doa, bék hinan laju kudoi, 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 kudoi. Oh, bak bi keuseumpatan nyoe khatib nyoe dai mung ubineh. Nyang leubeh gét saf kanan isi, kemudian saf kiri. Ka. Nyan neulakukan. Ka. Óh lheueh nyan bék neuduek. Bék na lagée ureuëng bangai lawét nyoe. Geubeudôh ju phop geuduek, geuwa lé ulée teuôt. Oh nyan teuôt bateue. Maka Rasulullah lagée nyan jiduek wa ulée teuôt, itu duduk anjing. Mantong di seumeujid lawét nyoe. Duek wa ulée teuôt, duek. Duduk anjing ah. Duek geutanyoe sopan. Santun, kon duek wa ulée teuôt meunan. Nyang keu hana teuabeuet, hana teudoa, tapi keu gét that-that duek meuseujid, duek anjing pane gét lam seumeujid. Nyoe beuhati-hati, ka. Óh lheueh taseumayang sunat, ya, miseue droeneuh teuwudu. Bék neuseumayang sunat, wudu ilée, hanjeuet, tahiyat ilée. Pane mungken taseumayang sunat wudu taduek, udah taseumayang sunat tahiyat. Sunat tahiyat sebelum taduek. Maka seumayang dilée tahiyat. Oh, nyan baru sunat wudu. Gaga. Oh, lheueh nyan ka. Watée geutanyoe ka taduek nyan, bék lalée. Nyang peurtama, meunyoe jeuet neubaca miseue jih, ya, hafai Yasin, hafai. Hanjeuet, neubaca kulhu. Lhèe goe sigoe khatam Quran, 30 goe 10 goe khatam, baca kulhu. Oh nyan neutahlé meuseureutoh goe. Pakon? Geubri pahala luar biasa uroe Jumat, sakira deuh neu sunggoh ureueng tumpah galak. Tapi han deuh tanyoe, ngon mata han deuh, ngon até hana deuh. Hana deuh sapeue nunggu. Mata nyang nak deuh mata, até ciang kupeng. Teubleuet-teubleuet jaga teuh. Neuhafai kulhu 30 goe lagèe sigoe, 10 goe khatam Quran, lheueh nyan neubaca tahlil la ilaha illallah. Beurôh. Dak kulhu bi beurôh bèk. Bismillahirrahmanirrahim. Han. Bismillahirrahmanirrahim. Han. Masalah geuteupeue aneuk meugisa ulèe keudéh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Bèk bismillahirrahmanirrahim. Mèn qul huwallah. Pane mèn ni acok nyan. Mau rinong. Oh ya, beutôi tak jadi kiban meusambông. Kan meusambông lôn beurata ngon rinong nyan. Mèn pane bau rinong. Itu hana tajam tu. Nyan kali geupeugah hana teupeue lom. Ya, ureueng jabeue ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Nyan bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah, bèk kul. Nyoe kul makan, hai Muhammad, Allah sidroe, pajoh laju keudéh. Kul makan. Qul, katakan. Allah. Ha, huwallah, dia Allah itu tempat berlindung, bergantung. Nyoe kan, bismillahirrahmanirrahim, mèn kul, dengan nama Allah, pane dari pajoh. Hai mèn kul hu ka dari pajoh. Qul, kon kul. Ya, nyang beurôh. Ha, ka baca laju. Oh lheueh nyan tatahlil bi beurôh. La, apa inoe? La ilaha, ya, la utak keunoe. La, bak até. La ilaha illallah. Péh beubrat. Meunyoe le rayeuk jén bak droeneuh cit Iblih beuteuga lom neupéh. Takheun han keunong jih teusut ulèe tu. Nyang meunoe hai? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Meunyoe brat, hi aneuk api. Pakon leupah brok bak até rawi nyoe. Iblih dum. Maka lam seumayang jiteugon, meunyoe taeu raya jén jiteugon beuteuga, nyoe han maté, maté droeneuh. Nyang penting neuteugon laju jih. Ka, nyan nyang peureulèe bèk neuböh-böh uroe Jumat, neutahlil, neubaca ayat kursi, neupruh ukeue u likot, u kiri kanan, ateueh bawah, neulingka, neutôb, neumeulakèe bak Allah, beujiôh sihé-sihé, beujiôh ureueng peukeunong lôn, beujiôh ureueng sakét até keu lôn, macam nyoe, neupruh. Ayat kursi tu. Nyoe ngon kursi pun tatanyong. Nyang ni DPR nyang teumé kursi, ka aman jih. Ayat kursi. Ha, peugah jeuet laju jih. Nyan ban. Pokok jih neubaca Fatihah, neubaca beuleu uroe Jumat nyoe bèk neusia-sia. Hana lé seuh peurtama, neudong seuh keudua. Ya, kan? Sampai seterusnya. Bèk neudong sampai sidroe-droe sapat. Panitia, rapat ka sah, semua maju ke depan, pun tapruh. Hana jideungoe sapeue teungku. Padahai geubri pahala luar. Ha, oh lheueh nyan, watèe khatib. Nyan, ka geubeudôh. Ha, ka geuék. Nyan hana lé catatan, hana lé, ka abéh mandum, nah. Ya. Angkinan geukheun. Ha, tapi payah lôn baca bak phon nyan leubeh muphom. Ya, karena uroe Jumat. Inna yaumal jumu'ati sayyidul ayyam. Sesungguhnya uroe Jumat nyoe panghulèe sigala uroe. Wa hijjul fuqara wal masakin. Dan uroe Jumat beuneuteupeue haji fakir miskin. Uroe Jumat haji fakir miskin. Hai teuga Arab, 30 juta. Jinoe pun 30 juta, 60 ka 80, watèe 30 thon. Allah hana geupeupaksa tanyoe. Jumat, hijjul fuqara wal masakin. Uroe Jumat panghulèe sigala uroe, dan Uroe Jumat adalah uroe haji fakir, jak Jumat berarti ureueng fakir miskin jak u haji. Geutanyong uroe akhirat, na kajak u haji? Hana, ya Allah. Na péng tapi sulet that cit. Oh, lé nyan watèe. Teuma nyang kubi uroe Jumat, uroe haji fakir miskin, pakon han kajak? Hom. Hom. Ya, agam bangai. Nyan uroe Jumat, uroe haji fakir miskin, pakon han kajak? Pahala bacut tahu. Baru teulah. Nyang meunan meunoe, ya Allah, neupuwoe ku keudeh lom ku neujak. Brat ilap keuh. Nyan keu nyan. Ha, inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam, bak ulèe uroe, wa hijjul fuqara wal masakin, dan haji fakir miskin. Wal khutbatani badalu rak'ataini minadh duha. Nah, peue atra? Wal khutbatani, dua boh khutbah. Badalu rak'ataini, peue arti? Gantoe dua boh rakaat dari salat duhô, bèk salat suboh. Nah, dua rakaat, dua khutbah gantoe dua rakaat salat duhô. Brat jih peunteng, ha? Berarti khutbah nyoe gantoe salat duhô dua boh rakaat. Salat duhô padum boh rakaat? Peuet. Dua boh rakaat tinggai bak Jumat. Dua boh rakaat teuk gantoe bak, meunyoe meunan paki. Jeuet haba-haba, jeuet teungeut, ha. Nyan keuh jeuet keu jinoe ureueng nyang ada leuhô teungeut bak watèe khutbah, sama dengan han sép rakaat. Hai, han sép rakaat, teungeut. Ma ureueng teungeut sah seumayang? Ka. Jadi lam seumayang teungeut. Han ka. Teungeut, maka ureueng teungeut nyan sama dengan di geutanyoe hana geudeungoe khutubah, hana sapeue. Wajéb tapeudeungoe keu 40 droe ureueng. Nyoe kon 40, cit hana jideungoe. Paki. Nyan tanggong jaweueb tanyoe. Maka, hanjeuet teungeut bak watèe khutubah, alhamdulillah, nyan hanjeuet teungeut. Meunyoe watèe ceuramah jeuet. Tapi hana göt, tak ceuramah deungoe cit. Ka. Óh lheueh nyan peue lom? Nah, bah. Watèe ka geupeukeun idza, wa idza sa'idal khatibu alal mimbar, ka khatib geuék bak mimbar. Sa'idal khatib alal mimbar, ka geuék bak mimbar. Fala yatakallam, bèk lé peugah ha. Ha, fala yatakallam. Wa may yatakallam faqad lagha. Soe nyang peugah haba bak watèe nyan khatib nyang ka geubaca khutubah, lagha. Wa man lagha fala jum'ata lah. Soe nyang lagha hana Jumat, tapi nyan Jumat meunan-meunan. Ha, hana Jumat nyang sempurna. Ha, dak lam kitab na geupeujeulaih cit. Kon bateue hana Jumat nyang sempurna. Wa man lagha fala jum'ata lah. Wa ansitu, diamlah kamu. Ha, wa ati'u, patuh peue nyang geupeugah. Wasma'u, deungoe peue nyang geupeugah. La'allakum, ya. Nyan dijih karena kelebihan uroe Jumat luar biasa. Kemudian, óh lheueh nyan, ya, keu ka neuduek, keu ka dumpeue ka seuleusai, iedar caleng. Iedar caleng. Beuneuteupeu caleng uroe Jumat hana sama deungon caleng uroe laén. Nyan beuneuteupeu. Suboh Jumat neujak u seumeujid, beuna neutiek 5 ribèe, 10 ribèe. Hana péng neuuseuha, neueu keu geupeulèe beureukat lé Allah likot. Ka lheueh lôn hôi ureueng nungku, ureueng memang susah udeb. Neumeuta 5 ribèe neutiek uroe Jumat, suboh phon teungoh neueu keu geupeulèe rezeki lé Allah. Oh, dudoe geulapor bak lôn. Barokon peue nyang lôn pula hana rezeki, manok, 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 manok maté, gulèe, gulèe ipajoh lé ulat. Tapi lewat nyoe abi, oh, rumpok lumba, manok macam. Oh, lheueh nyan nyang gura bak peuték baroe jih, barô meubungong, muboh maté mandum. Jinoe batée jimuboh boh peuték sibak-bak 20 boh, takheun padum saboh, 200 bak bak peuték. Nyan. Cok péng 10.000 óh beungoh-beungoh Jumat neutiek lam caleng. Neukheun, "Ya Allah, ya, neubi lôn beubeureukat, umu beureukat, nyan beulalam iman, neubi beumudah rezeki. Bismillah," neukalon. Seudeukah watée suboh nyan luar biasa. Uroe Jumaat biasa meunan cit, watée khatib baca khutubah, malée lewat caleng, beuneukheun lam jiwa, "Meunyoe hana lôn jok, lôn jok meu 1.000, 2.000, sia-sialah harta lôn, sia-sialah udeb lôn." Nyoe hana. Bahkan man lewat caleng hana tangieng teungeut jibeuet lé gob, alhamdulillah. Hai teungeut. Watée teungeut, caleng ka ipeuduek ikeue, ladôm cut pura teungeut laju. Pura teungeut. Icok caleng lé ureueng ipeuduek, geukeureuléng, alhamdulillah. Nyan peunyakét nyan. Hana, na, Adam lam kawan nyoe pileue ka. Man bèk tatunyok, malée teuh hana tawoe sampoe keunan. Ya, cuman man troh caleng, ya Allah. Ya, miseue hana roh tamai péng meu 2.000, sia-sia, sia lôn. Pakon uroe Jumaat tameuseudeukah lom luar biasa. Peue lom tateumé niet lagée haba bunoe. Cuma 10.000. Nyoe keu yah. Niet, niet. Apabila buet neupeubuet hana neuniet, hana trok. Paléng-paléng keudroe neuh, meunyoe hana niet, hana trok. Nyoe biôk teungoh na tingat. Padum ton ka neupajoh bu? Ci jaweueb. Hai, tabileue. Padum kubét ka neujép ié? Padum ribée krek ka neupajoh kuweh? Peue na neuniet? Nyoe deungoe mandum, peue na neuniet? Hana teupeu, toh ék. Peue that mah? Geubri phala. Keupeue geubri phala keudroe hana neuniet? Al-a'malu binni wa innama likulli mri'in ma nawa. Padum ton ka neupajoh greueh? Hana neuniet, ék. Padum kubét ka neupajoh ié, neujép ié? Hana neuniet, ék. Padum kilo eungkôt ka neupajoh, ék. Padum kilo mi ka neupajoh? Ai mi keudè kon mi rumoh hana kilo. Harôh niet. Peue that niet? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Ha, neujaga kamoe, neupeujeuôh kamoe bak apui neuraka, beujeuet ék lôn ibadat. Lôn pajoh bu nak seuhat, nyak gét tuboh ék lôn iba, na phala peue hana? Lawét nyoe na phala? Hana. Hana tapeuroléh phala. Sama dengan abéh péng, abéh nyoe, abéh jéh untuk tu'ék. Makan untuk hidup, hidup untuk berak. Hafai, makan untuk hidup, cikheun. Hidup untuk berak. Kon sayang. Padahai makan untuk hidup, hidup untuk ibadat. Kiban hidup untuk ibadat hana neuniet. Ka le that kabéh tapeurugoe droe. Nyoe mulai enteuk singoh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Oh, lheueh nyan niet, ya Allah, neubi peuseuhat ék lôn ibadat. Abéh meuton-ton breueh meucatet bak Allah. Abéh meukubét-kubét ié meucatet bak Allah. Phala hana li, nyan paki. Neupuwoe eungkôt u rumoh, neubloe eungkôt u rumoh, neujok, hana phala. Nyan glah wajéb. Keuwajiban antara suami isteri glah. Phala na? Hana. Watée tajok eungkôt taniet, nyoe pat eungkôt seudeukah lôn. Ka. Seudeukah lôn nyang ka lôn meuta nyoe pat neupeulaku neubi keu aneuk keuluwarga seudeukah lôn. Kon meunyan teungku, peue nyang tapajoh taniet seudeukah. Ka muphom? Hana muphom. Nyan jeuet muphom, kan? Peue nyang tapajoh taniet seudeukah geutanyoe. Gobnyan geuseudeukah geutanyoe. Tanyoe seudeukah gobnyan, muphom ka kan? Nah, meunyoe ka muphom teungam. Meunyoe hana taniet seudeukah. Ya, neupeugah lé Nabi, "Wa fi budhu' sadaqah." Nyang hana kuboh arti, neuboh keudroe, hanjeuet tanyong bak laén. "Wa fil budhu'i sadaqatun." Kamoe muphom nyoe sabab teubiet bab nyan. Seudeukah nyoe. Jok péng keu aneuk jak sikula ka leubeh 15 thon. Na wajéb? Ka 20 thon kuliah, na wajéb? Ka peugah, ka maté ma ngon yah. Na aneuk nomor 15 boh, ka maté. Tapi kon keuwajiban. Peue cit? Meuseudeukah. Neuk, nyoe pat wang kuliah padum, 3 juta, nyoe seudeukah lôn kah. Man nyoe hana seudeukah aneuk, ikah na, ilôn na. Inan kan. Jok ju 10 juta, 20 juta, hana niniet sapeue, hana sapeue. Keuwajiban, hana lé keuwajiban. Seudeukah hana jeuet seudeukah, hana niat. Boh jakeuet niet seudeukah ka nyan. Ya, khanduri niet seudeukah. Peue nyang tajok dan niet seudeukah. Maka mulai singoh kuliah upai ngon aneuk miet, aneuk tiga aneuk miet SD. Nyan neuniet cit seudeukah. Karena nyang geutuléh lé Allah sadakah. Meuhan sia-sia teungku. Nyan dumna ka rugoe tanyoe teungku. Bajôh bu hana bismillah, hana niet seudeukah. Oh, lheueh bajôh bu hana teuka, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alna minar rasyidin wa ja'alna minal muttaqin." Hana teuka. Polos. Lagèe awak nyoe seumajôh. Awak nyoe teupeue kan? Jipajôh cuek, bu. Nyang ladôm jipo lagèe tu, bu. Sia-sia that buet tanyoe teungku. Maka lôn peugah ureueng hana ileumèe, ureueng hana malém, peue nyang geupeubuet gohlom teuntèe, peue trang. Meunyoe ureueng malém teungku lam WC, nyan WC ék geutamong na ibadat. Hai lam WC dan teuma kiwi ka ibadat. Óh lheueh nyan tabaca doa, bèk troh lam WC hideh. Óh lheueh nyan watèe tarah ié, tarah ék, bèk teungoh inan. Ha, bèk teungoh tarah ié, tarah ék ka hinan doa, bismillah lôn hinan. Wal khaba'ih, peuéh bibir raya keunan. Hanjeuet lam WC, yôh watèe teuteumong. Maka meunyoe hana ileumèe, ibadat tapeubuet rhot keu daca. Meunyoe na ileumèe lam WC meuteumé pahala. Meunyoe hana ileumèe tamong meuseujid rhot keu daca. Meunyoe na ileumèe, kiban nyan geuh. Tabeuet. Ya, jadi peue nyang tapeulaku nyoe mandum, ya, seusuai peue nyang taniet, peue nyang taniet kiban cara beujroh mandum amalan geuteurimong. Ya, ka. Óh lheueh nyan tadeungoe khutubah, óh ka sampoereuna mandum, taseumayang di Jumat, óh lheueh taseumayang Jumat, nyan ka. Nyoe ka trok, seumayang Jumat adalah wajéb. Seumayang Jumat, "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-shalati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Hai ureueng nyang mukmin. Ya. Apabila geutanyoe dipanggil uroe Jumat, idza nudiya lis-shalah, dipanggil geutanyoe untuk seumayang. Ha. Min yaumil jumu'ati, kon Jumat, jumu'ati. Fas'au ila dzikrillah, pergi. Ha, jak ingat Allah, jak seumayang. Wa dzarul bai', tinggai keudè, tôp keudè, tôp kantô, tôp nyoe, tôp jih. Han jitôp, jimeutah hak nyan hareuem. Teungoh Jumat jimeukat hareuem peue han? Hareuem. Puwoe keu aneuk, bangai. Puwoe keu rumoh, peurumoh ngeuen. Sehingga itiek droe jimeutah laén carông jih. Fas'au ila dzikrillah, bersegeralah kamu untuk ingat, wa dzarul bai'. Tinggai jual beli kantô sama cit. Meukat sama cit. Tinggai mandum. Ya, dzalikum khairul lakum in kuntum, nyan nyang leubeh gét andai kata tateupeue. Bah na teupeue. Nah, teuma óh ka lheueh seumayang eunteuk, nya, fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard. Ka lheueh taseumayang, ka sampoereuna. Ya, teubiet seumeujid. Keu laju bak binéh pintoe watée teubiet, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Peue takheun? "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Na neukheun hana. Neuteubiet bak gaki hana, gaki wie uneun hom ka neutunyong laju keudeh. Dikheun lé Iblih ka tunyong laju kajak keunoe lôn ngon. Teubiet gaki wie. Tamong gaki uneuen. Peue tabaca doa watée teubiet? "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Ya Allah, neubri keu lôn karunia Droeneuh ikeue leupah le karunia, karunia, karunia. Neubri. Bèk tapeugah tameukat hana lagot, nyoe hana lagot, hana geubri, hana tameulakèe. Oh, nyan teubiet. Nah, ngon gaki wiet beudôh jak. Ya, nyan hana jeuet duek lé di meuseujid. Meunyoe ka lheueh geutanyoe, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah." Meujak beudôh jak meutah rezeki, ci eu beureukat han. Tapuwoe keu aneuk, aneuk teuh gèt, woe peurumoh, peurumoh gèt, geutanyoe, geutanyoe gèt, mandum aneuk keuturonan saleh salihat dan singoh meukumpol dalam, meunyoe bah hana beutôi, mandum aneuk keuluwarga peurumoh geutanyoe dalam salah, tabi salah, meukumpol mandum lam that gura. Aneuk lam nuraka, nèk lam nuraka, bina keuturonan lam nuraka. Ai, ai, salah droeneuh yah, hana ilôn salah, yah ulôn pih lagèe nyoe cit, salah yah, yah pih hana salah, ilôn nèk-nèk ku lagèe nyoe. Bi keuman saboh keuturonan mandum inan. Tari mandum. Nyan paki meunyoe ka maté tari mandum. Jak beudôh tobat hana jalan. Maka jinoe mari. Rezeki bah lheueh dumpeue, bah lheueh tameudoa, tapi-tapi tameulakèe, insya Allah. Insya Allah nunggu, insya Allah. Ya, Jumaat nyoe, ya, dijih karena bunoe hideh geupeugah, "Idza nudiya lis-salami fas'au," nyan peurintah. Wajéb. Wa dzarul bai', wajéb tinggai. Wajéb artinya meunyoe hana talakukan lagèe nyan dosa. Ka, meunyoe meunan Jumaat nyoe teungku, salat Jumaat wajéb. Ya, nyang keujeuet uroe Jumaat hana seumayang leuhô. Nyang na khutubah dua boh rakaat dan, ya, salat Jumaat dua boh rakaat, khutubah dua boh, khutubah rakaat seumayang dua boh rakaat, nyan keuh hana sama dengan ureueng hana Jumaat, ureueng nyan hana salat leuhô. Meunyoe meutai-tai hana geujak Jumaat, na hadih. Ya, "Man tarakal Jumaat salasa bila udhrin," tinggai Jumaat lhèe goe hana udhur. Peucit, buoe. Peucit, ipukon. Hana seumayang. Kataballahul munafiq. Geutuléh lé Allah munafék jih. Lhèe goe hana seumayang, udhur. Hana udhur. Nyoe udhur na peue? Halangan. Munafék. Man meunyoe 30 goe hana ijak, mak yah munafék. Man ka meuthon-thon hana ijak, nèk munafék. Ureueng munafék nyan geutot lé Allah min darkil asfal. Kon asfal nyan. Paleng miyueb, abéh miyueb nyang paleng tutong itam apui. Itam. Meunyoe apui nyang mirah hana tutong, apui ijo hana tutong, apui itam. Apui itam nyoe keunong teungku. Beusoe lagèe kon ie, bahkan apui nuraka hana bandingan. Alèh nyan lheueh geutot hana maté-maté, tutong abéh. Timoh lom kulét lam Quran, tutong lom abéh. Timoh lom kulét, tutong, neutheun, ci jaweueb sikrek. Kau keuh ék ipai likot. Tacicok, tacitot, taboh minyeuk brok, teu ék geutheun. Kan, kan buet. Angoh habéh, ijimoh lom kulét. Ka peugah? Allah. Pat geupeugah? Lam Quran. Hana patéh. Sidroe tunyok sidroe, ilôn han kupatéh cit nyang diulét bak ureueng. Itimoh kulét habéh lom. Itimoh kulét, ék neutheun tiep uroe, tiep uroe. Ha, ék neutheun. Bak apa, nadijat qulubuhum. Nah.